«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Срок. Ваҡыт. Срок сдачи. Тапшырыу ваҡыты. Срок сдачи. Тапшырыу ваҡыты. Рустем Хамитов отчитал мэра Стерлитамака за затягивание срока сдачи строящегося дома. Рөстәм Хәмитов йорт төҙөлөшөнөң тапшырыу ваҡыты һуҙылғаны өсөн Стәрлетамаҡ мэрын шелтәләне. Рустем Хамитов отчитал мэра Стерлитамака за затягивание срока сдачи строящегося дома. Рөстәм Хәмитов йорт төҙөлөшөнөң тапшырыу ваҡыты һуҙылғаны өсөн Стәрлетамаҡ мэрын шелтәләне. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».